On va continuer toujours la partie de biochimie. Je vais essayer de finir pour que je vais commencer le deuxième chapitre. Je crois que c'est les lipides. Voilà. Alors, on a aussi... Bon, après l'oxydation, bien sûr, on a toujours un autre titre, c'est quelques dérivés. Attends, j'ai pas une belle caméra, malheureusement. I'm so sorry. I'm very, very so sorry. Alors, quelques dérivés d'os. Alors, je ne sais pas pourquoi, c'est flou. Alors, quelques dérivés d'os. Les dérivés d'os, il faut savoir, qu'est-ce qu'on a? On a la première, quelques dérivés d'os. On a un, on a deux. On a les dérivés d'os, on a les désoxyoses. Et on a aussi les osamines. Dans quelques dérivés d'os, on a les désoxyoses et on a les osamines. Par rapport aux désoxyoses, on a un exemple, toujours c'est un os. Alors, on a ose, voilà, O. Qui veut dire quoi? On donne un exemple. Il y a l'ADN, il y a l'ARN. Par exemple, l'ARN, plutôt, il y a ADN. Voilà. Par exemple, le déribose, il y a le 2 désoxydéribose. Voilà. J'ai aussi le L-galactose. Bon, c'est des structures à apprendre à Kabar. Après, attends les exercices. Les hommes d'appliquer le L-galactose. Il y a le 6 désoxy L-fructose. Fucose plutôt. C'est beaucoup. بمعنى tu vas me dire j'ai pas compris هنا ما كاينش حاجه اللي حتفهمها لازم بليك تعرف بلي كاين كالك ديريفي دوس كاين لي ديزوكسيوز كاين لي زوسامين في لي ديزوكسيوز عندك باغ اكزومبل لا يغني لنا ادي ان عندك لازم تعرف بليك تحفظ في راسك بليك لو ديريبوز يولي لي دو ديزوكسيريبوز هذه تحفظها لازم دايك تحفظ بليك لو ال غالاكتوز يولي 6 ديزوكسي ال فيكوز بلوتو فيكوز بون لا ستركتور تاعهم عندي لا بلانش تاعهم ابخي نصورها لكم في فيسبوك كور دو بيولوجي ou bien Instagram bien sûr. Voilà واش لازم تحفظ في لي ديزوكسيوز. Maintenant نروحوا على لي زوسامين. Donc deuxièmement, bon j'ai pas de place ici donc نكتب هنا لي زوسامين. واش لازم نحفظ في لي زوسامين؟ بون لي زوسامين عندك انوس واش معناتها اوسامين يكون عنده لا تيرمينيزون فوالا سوا بون عندك 3 في لي زوسامين عندك 3 عندك اوس بلس ان اش 2 بيان سور يعطيك انوسامين فوالا اكزومبل عندك لو دي غلوكوز نعطيك ان اكزومبل يولي لي لو دي غلوكو فوالا دي غلوكو اوسامين voilà. Donc, les osamines, on a 3. Os plus NH2, il y a osamine. Par exemple, des glucoses, si vous voulez, des glucoosamines. Voilà. Le deuxième, avec NOS plus NH, c'est CH3. Voilà. هنا عندك تحت لو سي عندك دو او فوالا هذا يعطيك ان اسيتيل اوسامين osamine. Exemple, par exemple, c'est acide. Bon, par exemple, des glucose. Des glucose هنا كيف حيولي في هذا كي يكون هكا حيعطيلي لو ان اسيتيل الفا دي glucosamine. Voilà. Le dernier كامل كاين اوز plus CHO اللي حيولي لي CO- يعطيك أوزامات معناه تشرد فوالا هنا كيف حيعطيك أسيد ان اسيتيل دي glucosamine
بمعنى جو سي بليك ما فهمت والو سي فري. هنا واش لازم تعرف بيوشيمي كاين دي تروك ا ابروندر حيعطيك دي زيكزارسيس ابري انت تابليكيهم برك بان يا بوكو ديكزارسيس ابي نمدلكم لي زيكزارسيس وتفهموا اكثر برك لازم تحفظ بلي كاين كاك ديريفي دوز كاين لي ديزوكسيدوز كاين لي زوسامين لي ديزوكسيدوز كاين ايران كاين ادي ان. Alors, j'ai dit quelques dérivés d'os. Les entahfaz bli kain désoxy le désoxyose كاين les osamines. Les désoxyose bien sûr بلي كاين ايران يتحولنا الادين كاين لو ديريبوز يولينا 2 désoxydéribose كاين لو ال galactose يولي سي ديزوكسي الفيكوز. هذو تحفظوا لي ستركتور تاعهم بعد ابري لي زيكزارسي حيسقسوكم سي تو سكي في بيوشيمي. الوغ غير ما تخلعكمش لي زوسامين كاين اوز بلس ان اش 2 يعطيك اوسامين باغ اكزومبل لو ديغلوكوز يولي لي ديغلوكوسامين. لوز كاين لو NHC CH3O يعطيك N acétyl osamine et bien sûr le déglucose يعطيك N acétyl alpha déglucosamine. après عندك اوز اللي هو CH او يولي CO- يعطيك اوسومات اللي هو التشرد يعطيك ان اسيتيل دي جلوكوسامين. وكان نديرو لي زوسيد واش فيهم كامل. je peux pas continuer dans cette vidéo parce que personnellement ما نحبش يكونوا لي فيديو طوال. انا وحدك étudiante